Добро пожаловать в солнечную Анталию, жемчужину Средиземноморья, где древние стены города сохраняют секреты тысячелетий, а морской бриз приносит свежесть побережья. Здесь, в самом сердце древнего города, собрались народы тюркского мира, чтобы окунуться в атмосферу единства, дружбы и богатых традиций. Присоединяйтесь к нам, к телеканалу «Казахстан Уйгурлары», и погрузитесь в этот красочный мир культуры и искусства. Мы приземлились в Анталии, где нас встретили тепло и с большим радушием. Встречать нас приехали Ярмухаммед Тухтиев, председатель Ассоциации уйгуров Турции в Анталии, с целой командой помощников, и председатель Союза жигит биши города Алматы Мансуров Махмуджан. Их улыбки и гостеприимство сразу создали атмосферу праздника. Наступило утро первого дня фестиваля, и в воздухе ощущалось волнение и предвкушение чего-то грандиозного. Холл отеля превратился в яркую палитру традиционных нарядов. Казахи в богатых шапанах, турки с изящными фесками, туркменки в национальных платьях. Это было место, где пересекались цвета и узоры многих народов. مېنىڭ ئىسمىم ئابدۇلئەھەد ئابدۇراخمان، شەرقىي تۈركىستان مائارىپ ۋە ھەمكارلىق جەمئىيىتىنىڭ باش سېكرېتارى. بۇ يەرگە مۇشۇ تۈرك سىستېمىدىكى قەۋملەرنىڭكى، مىللەتلەرنىڭكى فېستىۋالى بولىدىكەن. بۇ يەردە ئانتاليادىكى ئۇيغۇر جەمئىيىتى مۇشۇ پائالىيەتلەرنى ئورگانىزە قىلىپ، تەرتىپلەپ قىلىدىكەن، ئىشتىراك قىلىدىكەن. بىزمۇ بىر كىشىلىك ھەسسىمىزنى قوشايلى. تەشكىلاتلار بىرلىكىمىز بار. شەرقىي تۈركىستان، خەلقئارالىق شەرقىي تۈركىستان تەشكىلاتلار بىرلىكى بار. ئۇلارنى تەمسىل قىلىپ، كېلىپ، بۇ يەردە قېرىنداشلىرىمىز بىلەن ھەمكارلىشىپ، بىرلىكتە بىر پائالىيەت قىلايلى دەپ كەلدۇق. مەن كەلگەندىن كېيىن ھازىرقى بۇ مەنزىرىنى كۆرۈپ ناھايىتى خوش بولدۇم، خۇرسەن بولدۇم. ئىنشائاللا، ئۇيغۇرلارنىڭكى، شەرقىي تۈركىستاننىڭكى ۋەزىيىتىنى، مەدەنىيىتىنى، كۈلتۈرىنى، تارىخىنى تونۇتۇشقا ياخشى بىر پۇرسەت بولغۇسى، ئىنشائاللا. مەن مۇھەممەد يۈسۈپ، ئۆلىمالار بىرلىكى تەتقىقات بۆلۈمىدىن مەن شۇ يەردە ئىشلەيمەن. بۇ يەردە تۈركىي خەلقلەرنىڭكى فېستىۋالى بولغانلىقى ناھايىتى بىر ياخشى بىر پۇرسەت. ھەممە خەلق ئۆزىنىڭكى مەدەنىيىتىنى، سەنئىتىنى كۆرسىتىدۇ. شۇ پۇرسەتتە بىز ئۇيغۇرلارمۇ ئۆزىمىزنىڭ مەدەنىيىتىنى، سەنئىتىنى، ئۆزىمىزنىڭ تارىخىنى ئايدا كۆرسىتىپ تونۇشتۇرۇۋالساق ناھايىتى ياخشى بىر پۇرسەت. بەك مەمنۇن بولدۇق بۇ يەرنىڭكى مەنزىرىسىنى كۆرۈپچە. چۈنكى تۈركىي خەلقلەر رەڭمۇرەڭ، تۈركىي خەلقلەرنىڭ ھەممىسىدىن ۋەكىل بار. ناھايىتى ياخشى بولغانلىق ئىشقىلىپ، مۇۋەپپەقىيەت تىلەيمەن. ئەسسالامۇئەلەيكۇم، مەن شەرقىي تۈركىستان ئىنسان ھەقلىرى كۆزىتىش جەمئىيىتىنىڭ باش كاتىپى ئابدۇلئەھەد ئۇدۇن. بىز بۈگۈن بۇ يەرگە ئانتاليادىكى ئۇيغۇر جەمئىيىتىنىڭ تەكلىپى بىلەن دۇنيا تۈركمەن يۆرۈك تۈركلىرى فېستىۋالىغا قاتنىشىش ئۈچۈن كەلدۇق. بۇ يەردە كۆرۈپ ناھايىتى بەك خوش بولدۇق. ئوتتۇرا ئاسىيادىكى جۇمھۇرىيەتلەردىن كەلگەن ئۇيغۇر قېرىنداشلىرىمىز ۋە باشقا تۈركمەن، كاۋكاز قېرىنداشلىرىمىزنىڭ ھەممىسى بىلەن ئۇچرىشىش پۇرسىتى بولدى، ياخشى. ئىنشائاللا بۇ فېستىۋالدا بىزمۇ ھەم شەرقىي تۈركىستاننى، ھەم ئۇ يەردە بولۇۋاتقان ئىرقىي قىرغىنچىلىقنى، بىزنىڭ تارىخ ۋە كۈلتۈرىمىزنى تونۇشتۇرۇشقا بىر كىشىلىك ھەسسىمىزنى قوشىمىز. رەھمەت. После долгих подготовок все участники, словно единая семья, направились на главную площадь Анталии — Майдан. Здесь развернулся настоящий карнавал культуры. Танцы, музыка, национальные песни — всё это смешивалось в едином порыве радости и гордости за свои корни. Каждый шаг, каждая улыбка — это было настоящее торжество тюркского духа. وعليكم السلام. Всем, кто нас поддержал, всем, кто оказывает помощь, и всем тем, кто прибыл непосредственно в Анталию на проведение уже третьего международного фестиваля культуры и традиций тюркских народов мира. Мы, как уйгуры, принимаем равноправное участие, как один из народов, который играет очень важную роль в истории развития и становления тюркского мира. Выражаем со своей стороны, как диаспора города Анталии в Турции, диаспора уйгуров, выражаем благодарность и нашим казахстанским братьям, уйгурам с Казахстана, в частности, Союзу Жигит Биши города Алматы, его председателю Махмуджан ака, также издательству «Мир», Алишеру тоже большое спасибо за помощь, за содействие. Фестиваль проходит, вот вы сами видите, участвует 18 стран тюркского мира. Кроме этого, участвуют Йörük Türkmeni, это коренные жители, скажем, Турции, тюрки, много организаций. 81 область Турции, они все представлены на этом фестивале. Будем рады, чтобы вы смотрели и тоже радовались, что уйгуры участвуют, что уйгуры есть и развиваются. Спасибо всем. Также в добавление хочу отдельно выразить благодарность от имени нашей диаспоры уйгуров Анталии, а также от своего имени как председателя, официального представителя диаспоры уйгуров, Республиканскому этнокультурному центру Казахстана уйгуров, это Долкунтай Абдухелилю. Этот день навсегда останется в сердцах жителей Анталии. Пёстрое шествие, состоящее из народов тюркского мира, погрузило город в атмосферу праздника. По улицам прозвучали звуки бубнов и дутар, а местные жители с восхищением наблюдали за каждым шагом яркой колонны. Невозможно было пройти мимо танцев, которые развернулись у здания посольства. Звуки музыки и радостные выкрики заставляли даже прохожих пускаться в пляс. Участники фестиваля устроили настоящий карнавал на улице. И вот мы прибыли на главную площадку фестиваля, где разместились символичные тюркские юрты, каждая как отдельный островок культуры. Это был настоящий оазис тюркской идентичности, где можно было познакомиться с традициями каждого народа. Здесь яркие национальные костюмы, вкуснейшие блюда и дружеские разговоры создавали неповторимую атмосферу тепла и единения. В центре площади возвышалась большая сцена, готовая принять всех, кто хочет продемонстрировать свои таланты. Особое внимание привлекла уйгурская юрта, где гостям предложили настоящий праздник вкусов. Невероятный этажный саңза, хрустящие хлеба, выпеченные в виде инструментов, и, конечно же, знаменитый әткеншай, который наливали из қапақ чөмүчү. Каждый гость был в восторге от аромата и вкуса этого угощения. ئەسسالامۇئەلەيكۇم. بىزنىڭكى этнокультурный центр уйгуров Казахстана. Нашему председателю Докмунтай Абдухалилу огромная, огромная благодарность от Анталии. خانىم-قىزلار، مىزامگۈل، مىرۋانام، سانىياداملارغا، ھەممە خانىم-قىزلارغا چوڭ، چوڭ، چوڭ رەھمەت ئېيتىمىز بىز. شۇنداق قىزلارنى قوللىرى ئالتۇن قىزلار-دە، قوللىرى ئالتۇن قىزلار. Мы очень благодарны вам. Огромное, огромное вам спасибо. ئانتالىيە مېرىيەسىنىڭ قوللاپ-قۇۋۋەتلىشى ۋە چاقىرىشى بىلەن جۇمھۇرىيەت ئۇيغۇر ئېتنو مەدەنىيەت مەركىزىنىڭكى ئەزالىرى بۈگۈن مۇشۇ ئانتالىيە شەھىرىدىكى ئۆتۈۋاتقان دۇنيا يۈزى تۈرك مىللەتلىرىنىڭكى مەدەنىي فېستىۋالىغا كەلىپ تەشرىپ قىلدى. بىز تەرەپتىن كەلگەن مۇزىكانتلار، بىر توپ خانىم-قىزلار مۇشۇ فېستىۋالغا شۇنچىلىك چوڭ تەييارلىقلار بىلەن كەلدى. ئۆزۈڭلار بۈگۈن كۆرۈپ ئولتۇرسا، مانا كەينىڭلاردا تۇرغان يېمەك ئۇيغۇر مىللىي تائاملىرىنى تەييارلاپ، ئۆزىنىڭ كۆرگەزمىسىنى ئۇيۇشتۇردى. فېستىۋالغا قاتناشقان دولان ئانسامبىلى ۋە شۇنىڭغا ئوخشاش باشقىمۇ سەنئەتكارلار مۇشۇ فېستىۋالدا ئۆز ھۈنەرلىرىنى كۆرسەتتى. مەن مۇشۇ پەيتتىن پايدىلىنىپ بارلىق خانىم-قىزلارغا رەھمىتىمنى ئېيتقۇم كېلىدۇ. ئەسسالامۇئەلەيكۇم، قازاقىستان ئۇيغۇر كاناللىرى. بۈگۈنكىلىكتە مانا تۈركىيەدە بولۇۋاتقان فېستىۋال. بىزنىڭ ئۆزىمىزنىڭ ئۇيغۇرلىرىمىز، تۈركىيەدە ياشاۋاتقان ئۇيغۇرىمىز بىزنى مېھمانغا چاقىردى. بۇلتۇرمۇ بىز مۇشۇنداق كەلگەن، مۇشۇ نېمىلەرنى ئۇيۇشتۇرۇپ ياسىغان. مەن являюсь بىزنىڭكى республиканский этнокультурный центрنىڭ есть филиал городской культурный центр. Являюсь зампредседателем городского культурного центра уйгуров Казахстана, Народной ассамблеи Казахстана. ئۆزىمىزنىڭ مىللىي تاماقلىرىمىزنى، ئىنسترۇمېنتلىرى، بار نەرسىمىزنى كۆرسىتىۋاتىمىز. بىزنى تەكلىپ قىلغان مەشەگە ئانارا خانىم يامان كۈچ چىقىرىپ، شۇنچىلىك بۇ قىزنىڭكى ئېنېرگىيىسى، خەلقىگە سۆيگەن، خەلققە قىلغان خىزمىتى چەكسىز، شۇنچىلىك نېمەم يوق، شۇنداق گرانىتسا، شۇنداق مۇشۇ قىزغا كۆپ رەھمىتىم ئېيتقۇم كېلىدۇ. بىزنىڭ باشلىقىمىزغا، پەخرىي رەئىسلىرىمىزگە، دولقۇنتاي ئابدۇخېلىلغا، مېنىڭ باشلىقىم جاپپاروف ئەبەيدۇللا ئاكامغا، مەشەگە مېنى قوللاپ ئەۋەتكىنىگە، مېنى ئېلىپ كەلگەن قىزلىرىمىزغا، مانا بارلىق قىزلىرىمىزغا، بىز почти بۇ يەرگە 20 نەچچە ئادەم ئېلىپ كەلدۇق. ھەممىڭلارغا ياخشىلىق تىلەيمەن. قەيەردە بولساقمۇ ئۇيغۇرلار ماشۇنداق بىرلىك بولۇپ، ئۆزىمىزنىڭ ماشۇنداق بار نەرسىلىرىمىزنى كۆرسەتكىنىمىز ناھايىتى ياخشى. بىزنىڭ قوللىرىمىز گۈل. Ни одно событие не обходится без традиционного угощения. Уйгурский плов здесь был одним из главных блюд, которые попробовали почти все гости фестиваля. Церемония обмена подарками стала ключевым моментом фестиваля. Председатель Союза жигит пищи города Алматы Махмуджан Мансуров с тёплыми словами и пожеланиями вручил памятные подарки председателю Уйгурского культурного центра Турции Закирджану. А наша команда журналистов от телеканала «Казахстан Уйгурлары» передала в дар уникальные книги издательского дома «Мир» как символ культурной связи и единства наших народов. Вечером началась настоящая феерия. Представители всех народов выходили на сцену, чтобы поделиться своими песнями, танцами и культурой. Каждый номер был как отдельная история, рассказанная в музыке и в движении. سالام يوللايمىز. مەرھەمەت، ناخشىلىرىمىز سىلەر ئۈچۈن. Поехали! مەرھەمەت، ئۇسسۇلغا. كۆرەرمەنلەر، مانا بىز ئىككىنچى كۈن بولدى. تۈركىيەدە فېستىۋالغا، تۈركىي مىللەتلەرنىڭ دۇنيادىكى فېستىۋالىغا قاتنىشىۋاتىمىز. مانا بىزنىڭ Ассоциация турков уйгуров Турции городе Анталья يارمەمەت توختىيېۋ بىزنى قارشى ئېلىپ، شۇنداق ياخشى ئىككى كۈن مانا خىزمىتىمىزدە بىزمۇ مەشەدە ئۆزىمىزنىڭ كۆرگەزمىمىزنى شۇنداق چىرايلىق ئۇيۇشتۇرۇۋاتىمىز. مانا ھازىر كۆرۈۋاتىسىلەر، ئالدىمىزغا مەشەنىڭ، ئانتاليانىڭ مۇھىتتىن بۆچەك كىرىپ ئۆتۈپ كەتتى. شۇنىڭغا جۇمھۇرىيەت مەدەنىيەت مەركىزىدىن ھەم يىگىتباش ئىتتىپاقى ئالمۇتىنىڭ ئۆزىمىزنىڭ ئەكەلگەن سوۋغىلىرى بارتتى. ئاندىن بىزنىڭ رەھمەت خېتىمىز، благодарственное письмо، ئاشۇنى تاپشۇردۇق. ناھايىتى رازى بولۇپ ئۆتۈپ كەتتى. بىزمۇ مۇشۇ ئاشۇلارنىڭ قاتارىدا مۇشۇ باشقۇرۇۋاتقان يارمەمەتكىمۇ، مۇشۇ دېرنەككىمۇ ئۆزىمىزنىڭ رەھمىتىمىزنى ئېيتاي دەيمىز. كېلىدىغان يىلى كۆرۈشكىچە ھەممىمىز ساق-سالامەت، ئامان بولايلى. سىلەرگە رەھمەت، ئاكا. كۆپ رەھمەت. رەھمەت. Три насыщенных дня фестиваля пролетели словно один миг. Этот праздник объединил все тюркские народы, напомнил о наших общих корнях и культурных богатствах. Фестиваль оставил после себя тепло и радость в сердцах всех участников и зрителей. После официальной части мы были приглашены на традиционное мероприятие «Хадухчай», где организаторы и гости фестиваля собрались, чтобы провести время вместе, разделив трапезу и хорошее настроение. За этим дружеским застольем Ярмухаммед Тохтиев также получал и вручал подарки, подчеркивая важность взаимного уважения и благодарности среди тюркских народов. Барлықтарыңызға ассалаумағалейкум. Есімім Сұлтан болады, Қазақстан Республикасының Анталия қаласындағы вице-консулымын. Бүгін, кеше бізде Анталия қаласында Йөрük Түркмен фестивалі өтті. Сол фестивальға көптеген жан-жақтан түрік халқының мәдениетін көрсететін делегациялар жиналды. Сол Қазақстаннан келіп, Қазақстан Ұйғырлар Республикалық этномәдени орталығының басшысы Долқынтай Абдухалил мырза және Алматы қаласы Жігіт бесігі одағының төрағасы Махмұтжан Мансұров мырзаға алғысымызды білдіреміз. Осындай делегацияны алып келіп, осындай елдердің арасындағы мәдени достықты көрсетіп, халықты көрсетіп жатқан осындай іс-шаралар алдағы уақытта осы түрік елдерінің арасындағы дамытады деп ойлаймыз. Сол сіздерге мың алғыс, Долқынтай мырзаға, достықтарыңыз мәңгі болсын. Осындай іс-шараларды алдағы уақытта да тағы да көруге шын жүректен қуанамыз. Фестиваль тюркских народов — это не только праздник культуры, но и встреча старых друзей и открытие новых горизонтов. До встречи на новых фестивалях. С вами была команда телеканала «Казахстан Уйгурлары». Оставайтесь с нами.